أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, гьанже гӀемер кватӀичӀого гьалагарал къояз нилъеда тӀаде щвезе буго хирияб ЗулхӀиджа моцӀ. ЗулхӀиджа моцӀ нилъеда тӀоцебесеб иргаялда лъала, гьеб буго хӀурматиял ункъо моцӀазул цояб: Ражаб, ЗулкъагӀида, ЗулхӀиджа, МухӀаррам. Гьездасан цояб ккола гьаб ЗулхӀиджа моцӀги. Цин кӀиабилеб иргаялда нилъеда ЗулхӀиджа моцӀ цӀикӀкӀун лъала, цӀикӀкӀун машгьураб буго нилъер хӀажизабаз, тӀолго бусурбабазул хӀажизабаз хӀаж гьабулеб моцӀ букӀиналдалъун. Ва лъабабилебги нилъеда лъала ЗулхӀиджа моцӀ буго жиндилъ бусурбабазул бищун кӀудияб гӀид, Къурбаналъул гӀид жиндилъ кколеб моцӀги буго ЗулхӀиджа моцӀ. Гьеб ЗулхӀиджа моцӀалъул хиралъи гӀемер бицун буго Къуръаналдаги, цинги гӀемер бицун буго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадисаздаги. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «سيد الشهور رمضان وأعظمها حرمة ذو الحجة». МоцӀазул хан, сайид, Рамазан моцӀ бугила ва хӀурматалъул рахъалъ бищун кӀудияб ЗулхӀиджа моцӀ бугин абун. Гьел ЗулхӀиджа моцӀалъул хиралъи нилъеца бицунелъул аслияб къагӀидаялъ хасаб, хирияб, кӀудияб тӀокӀлъи буго гьеб ЗулхӀиджа моцӀалъул тӀоцебесеб 10 къоялъул. Гьеб 10 къо буго хасаб хиралъи жиндие кьурал къоял. Гьеб 10 къоялъул хиралъилъун нилъее гӀела, живго ТӀадегӀанав Аллагь гьеб 10 къо гьоркьоб ккун Къуръаналда гьедун вуго. Аль-Фажр абулеб сураталда Аллагьас абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والفجر وليال عشر». Щинаб къоялъул рогьел хӀайги ва щинаб 10 сордо хӀайги абун гьедулев вуго ТӀадегӀанав Аллагь Къуръаналда. Гьанже Къуръан тафсир гьабурал Ибну ГӀаббас, Ибну Касир гӀадинал муфассируназ хъвалеб буго гьеб 10 сордо абун Аллагьасул Къуръаналъун бугеб мурад, жиндалъун Аллагь гьедараб 10 сордо, 10 къогун цадахъ ЗулхӀиджа моцӀалъул тӀоцебесеб 10 къо бугила гьеб абун абулеб буго гьел муфассируназ, гьез гурел цогидазгиха. Элъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб ЗулхӀиджа моцӀалъул хасго тӀоцебесеб 10 къо цӀакъго-цӀакъ кӀодо гьабуна. Гьелъул кӀодолъиялъул жинца цинги бицинеги бицана. Гьеб кӀодо гьабизе жиндир умматги ахӀана ва гьесизабуна. Бухарияс бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام». ЦохӀониги къо гьечӀо, гьабураб лъикӀаб гӀамал жиндилъ Аллагьасе цӀикӀкӀун бокьулеб гьаб 10 къо гӀадинаб, ЗулхӀиджа моцӀалъул 10 къо гӀадинаб. Гьанже ругелъулха доба Рамазан моцӀги буго, доба цогидаб, мисалалъе, хирияблъун бугеб, бищун хирияблъун рикӀкӀунеб гӀамал, гъазават гьабиги буго. Гьанже гьадин аварагас абураб мехалъ гӀажаиблъи гьабун, асхӀабзабаз гьикъулеб буго аварагасда: «ولا الجهاد في سبيل الله», я Бичасул Расул, Аллагьасул нухда гъазават гьабигищха гьечӀеб абун. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ولا الجهاد في سبيل الله». Аллагьасул нухда гъазават гьабиги гьечӀо гьелде бахунеб. «إلا رجل», гьев чи хутӀизегӀан, «خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء». Гьев чи хутӀизегӀан, жив жиндирго боцӀиги босун, живгоги гъазаваталъ къватӀив вахъарав ва довасан щибго жо тӀадбуссинчӀев, я жив тӀадвуссинчӀев ва я жиндир боцӀи тӀадбуссинчӀев, ай, дова жив шагьидлъаравха. Гьев чи хутӀизегӀан. Цо хӀисаб гьабеха, хириял диналъул вацал, гьаб гъазаваталъул хиралъи, бищун хирияб гӀамал абун, нилъеца гӀемер-гӀемер хӀадисаздаги бицараб жо бугоха гъазават, гьебгицин бахунарила гьале гьав чи дова шагьидлъарав, боцӀиги доба хутӀарав гъазаваталда, гьев чини хутӀизегӀан, а так живго гъазаваталъ арав тӀадвуссарав чигицин вахунарила гьаб 10, ЗулхӀиджа моцӀалъул тӀоцебесеб анцӀилъ гьабураб гӀибадаталде. Гьанже щай гъоб гъодин бугеб абун суал баккулеб гьечӀищха? Ибну ХӀажарас, рахӀимагьуллагь, Аль-ФатхӀул Бари абураб жиндир шархӀ гьабураб хӀадисалъе, Бухариясул хӀадисалъе шархӀ гьабураб тӀехьалда хъвалеб буго: «والذي يظهر أن السبب في امتياز عشر ذي الحجة», ракӀалде кколеб бугила, гьаб ЗулхӀиджа моцӀалъул тӀоцебесеб 10 къо хиралъиялъе сабаб, гӀилла батилин, «لمكان اجتماع أمهات العبادات فيه». Гьеб анцӀилъ данделъун рукӀиналъе гӀоло аслиял кӀвар цӀикӀкӀарал гӀибадатазул улбул, эбеллъун рикӀкӀунел гӀибадатал данделъун ругел гьеб анцӀилъ. Щал гьеб жинцаго бицунеб буго, гьеб бугила как, кӀал кквей, нилъеца хадуб бицина кӀал кквей суннатаб букӀин анцӀилъ, садакъа гьаби, хӀаж, «ولا يأتي ذلك في غيره». Цоги-цогидал моцӀал, цоги-цогидал гьечӀила къоял гьеб кинабго данделъараб. Гьеб батилин кколеб бугила гӀилла гьагъадигӀан цӀакъ тӀоцебесеб 10 къо ЗулхӀиджа моцӀалъул хиралъиялъе. Гьединлъидал, хириял диналъул вацал, нилъеца цӀакъ яхӀ бахъизе ккола гьеб тӀаде бачӀунеб бугеб 10 къоялдасан пайда босизе. Цинги Аллагьас Къуръандаги абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا». Гьедин дие гьабулеб гӀибадаталъулъ, хасго гьединал хириял гӀужазулъ гьабулеб гӀибадатазулъ цӀакъ бахъарав чи, Аллагьасде диде унеб нухде дица гьел тӀоритӀила, гьенир тӀаде ккезарила гьел абун абулеб буго Аллагьас Къуръаналда. Ва гьединго хӀадисалда жиб бицараб Ибну ГӀумарица, радияллагьу гӀангьума, аварагас хӀадисалда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ما من أيام أعظم عند الله ولا أحب إليه من العمل فيهن». ГьечӀо цониги къо, жиб Аллагьасда аскӀоб цӀикӀкӀун хӀурмат кӀудияб, гьечӀо Аллагьасда аскӀоб жиндилъ гьабураб гӀамал жиб цӀикӀкӀун Аллагьасе бокьулеб гьаб 10 къо гӀадин. «فأكثروا فيهن من التهليل والتكبير والتحميد». Нужеца гьеб анцӀилъ, ну, къо-къо абунаниха, Аллагь рехсей, цинги такбир бачи, Аллагьасе рецц гьаби, гьеб гӀемер гьабила, Аллагь рехсей гӀемер гьабила нужеца гьеб анцӀилъ абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже рачӀаха нилъеца бицин гьабила аслиял нилъеца кӀвар кьезе рекъарал гӀамалал гьаб 10 къо тӀаде бачӀараб заманалъ нилъеца рехсей гьабила, кин дандчӀвай гьабила гьеб 10 къоялда. ТӀоцебесеб гьеб ккола гьеб анцӀилъ кӀал кквей. Имам АхӀмадицаги гьединго Насаиясги бицараб хӀадисалда бачӀун буго: «وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم», авараг вукӀанила, «لا يدع صيام عاشوراء», жинца ГӀашура къоялъ кӀал кквечӀого толароанила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. «والعشر», гьединго жинца ЗулхӀиджа моцӀалъул тӀоцебесеб анцӀилъги кӀал кквечӀого толароанила. «وثلاثة أيام من كل شهر», щинаб моцӀалъул лъабго къоялъги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кӀал кквечӀого толароанила. Гьединго Тирмизияс бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьалъухъ лъикӀ гӀенекке нилъ: «ما من أيام أحب إلى الله أن يتعبد له فيها». Цониги къо гьечӀо Аллагьасе жиб цӀикӀкӀун бокьулеб жиндир лагъас жиндие гӀибадат гьабизе, гьеб тӀоцебесеб 10 къо гӀадин ЗулхӀиджа моцӀалъул. Хадуб абулеб буго аварагас: «يعدل صيام كل يوم منها بصيام سنة». Гьеб ЗулхӀиджа моцӀалъул щинаб цо къоялъ ккураб кӀал дандбитӀула кириялъул рахъалъ, бащалъула кириялъул рахъалъ тӀубараб лъагӀелалда. Цо къоялъ ккураб кӀал. «وقيام كل ليلة منها بقيام ليلة القدر». Гьеб ЗулхӀиджа моцӀалъул тӀоцебесеб анцӀилъ чӀаго гьабураб цо сордо бащалъула Лайлатул Къадри чӀаго гьабиялда. Гьеле гьединаб хиралъигун тӀаде бачӀунеб буго гьеб хирияб ЗулхӀиджа моцӀ. Гьесинги гьеб кӀал кквеялда хурхун бицунаго, имам Нававияс, рахӀимагьуллагь, хъвалеб буго: «إنه مستحب استحبابا شديدا». Гьеб анцӀилъ кӀал кквезе кутакалда кӀвар цӀикӀкӀараб суннат бугила абун. ТӀоцебесеб кӀал кквей. КӀиабилеб, кинаб къагӀидалъ дандчӀвай гьабилеб гьеб тӀоцебесеб 10 къоялда? КӀиабилеб гьеб ккола къурбан хъвезе ракӀалда бугев чияс гьеб 10-лъ рас-малъ черхалъул тӀаса инабунгутӀи. ТӀаса инабичӀого тезе суннатаб буго. ХӀатта цо-цо гӀалимзабаз хъвалеб буго, жиндаса къурбан хъолев чиясе гуребги, жиндаса къурбан хъолев чиясул рукъалъул агьлуялъе, лъадиялъе, лъималазе, рукъалъул агьлуялъе киназего суннатаб бугила гъоб рас-малъ тӀаса инабичӀого тезе. Цинги гъолъул гӀужги байбихьула ЗулхӀиджа моцӀалъул тӀоцебесеб сордо, ай маркӀачӀул как ахӀигун, ва гъолъул гӀужги лъугӀула, ай рас-малъ тӀаса инабизе бегьула, къурбанги хъун хадусала. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إذا دخلت العشر وأراد أحدكم أن يضحي», ЗулхӀиджа моцӀалъул тӀоцебесеб 10 къоги тӀаде щвараб заманалъ нужер цоясе къурбан хъвезеги бокьун батанани, «فلا يمس من شعره وبشره شيئا», жиндир черхалъул цинги расалдасан, жиндир черхалъул малъалдасан, тӀомалдасан тӀаса жо инабугейила щибниги абун абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьеб буго кӀиабилеб. Лъабабилеб, гьеб 10-лъ нилъеда дандчӀвазе буго ГӀарафа къо. Ибну ХӀиббаница бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «أفضل الأيام يوم عرفة». Къоязул бищун хирияб, бищун тӀокӀаб къо ГӀарафа къо бугила. Нилъеца ГӀарафа къойила абураб мехалъ, гӀицӀго доба чӀарал хӀажизабазе, ГӀарафа магӀарда чӀарал чагӀазе гуро гьаб бицунеб бугеб, киназего гӀам гьабун. Гьеб ГӀарафа къо бугила бищун хирияб къо. Гьанже цинги ГӀарафа къоялъул нилъеца жеги батӀаго отдельно хадубехун бицинеги буго, щайгурелъул жакъа гьаниб батӀаго ГӀарафа къоялъул бицине нилъее замана гӀезе гьечӀо. Гьелъул хадубехун, иншаллагь, мухӀканлъго, гӀатӀидго жеги нилъеца бицин гьабила. Ва гьединго ункъабилебги, гьабсагӀатго нилъеца бицине рекъараб жо ккола гьаб ункъабилебха, доб къо тӀаде бачӀиналде гъоркь бакӀ къачӀазе, гьанжего хӀадурлъи гьабизе, гьеб ккола къурбан хъвей. Доб къо тӀаде бачӀинегӀан яги жакъа рузманда бицинчӀого танани гъобда кватӀизе рес буго. Гьанжего къурбаналъеги гӀамал гьабизе хӀадурлъизеги рукӀине, къурбан хъвей. ХӀадисалда, жиб бицараб Байгьакъияс, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ما عمل آدمي من عمل يوم النحر أحب إلى الله من إهراق دم». Гьеб гӀидалъул къоялъ, къурбаналъул къоялъ инсанас гьабичӀо, адамил лъимералъ гьабичӀо гӀамал жиб цӀикӀкӀун Аллагьасе бокьулеб би гӀодоб биччай гӀадинаб, ай къурбан хъвей, гьеб бугила гьеб гӀидалъул къоялъ бищун хирияб гӀамал. ГӀидалъул как байги суннат бугелъул кигӀан кӀварцӀигараб муаккада бугонаниги, бищун хирияб гӀамал гьеб къоялъ бугила къурбан хъвей абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Ва хӀакълъунго хъураб къурбан къиямасеб къоялъ бачӀине бугила жиндир лъурдулгун, жиндир расгун, цинги жиндир малъалгун. Ва хӀакълъунго гьеб нужеца хъураб къурбаналъул биги, доб ракьалде тӀинкӀилалде доб би, гьебцин Аллагьасда аскӀобеги щун, Аллагьасда аскӀо ракьалде тӀинкӀилалдего нужее уже кӀудияб лъун бугеб кири хъваз щвезе бугила, букӀине бугила Аллагьасда аскӀо хъван абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «فطيبوا بها نفسا». Гьелъ нуж рохха. Нуж рохха гьеб къурбан хъвезе нужее щвеялдасан. Яги гьалъул магӀна, «فطيبوا بها نفسا» абураб, нужеца гьединаб къурбан хъвеялъул кириги Аллагьас нужее къотӀи гьабун бугелъул, нужеца къурбан хъвей ракӀ-ракӀалъ. Цо бокьичӀого гӀадин гьечӀогоха. Къурбан хъвезецин гӀарацги кьезе кколелъул, расходги гьабизе кколелъул, цо бокьичӀого гӀадин гьабичӀого ракӀ-ракӀалъ хъвейила къурбан. Нужее кӀудиялъун бугеб кири Аллагьасда аскӀоб щвезе бугила гьеб тӀоцебесеб къатӀра биялъул ракьалде тӀинкӀилалдего. Цинги рокъоса жив-жив чияс хъунани гьеб цӀакъго хирияб бугоха. Рукъалъул цинги агьлуялъ цо чияс хъунаниги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, суннат тӀубараллъун рукӀуна. Цинги хадуб гьеб хӀукму, ШафигӀиясул мазгьабалъул хӀукму кинаб бугебли абунани, ШафигӀиясул гуребгиха, асхӀаб имам Абу ХӀанифа хутӀизегӀан лъабавго имамасда аскӀо, имам ШафигӀи, имам Малик, имам АхӀмад, гьезда аскӀо къурбан хъвей буго кӀварцӀикараб муаккадаб суннат. Имам Абу ХӀанифада аскӀо къурбан хъвезе тӀадаб буго. рукъалъул рокъор ругел чагӀазеха, сафаралда гьечӀого ватӀан ккун чӀарал чагӀазе гьесул мазгьабалда хӀатта къурбан хъвей тӀадабцин буго. Амма шартӀ буго гъосул мазгьабалда къурбан хъвезе кканани гъов вукӀине ккола жиндир бугеб буголъи закаталъул рохъоде щварав. Закаталъул рохъоде щваравги вугонани, гьеб мехалъ рокъов ватӀан ккун рокъов чӀаравги вугонани, гьев чиясда къурбан хъвезе тӀадаб буго Абу ХӀанифа мазгьабалда. Гьелъ нилъеда бицунеб буго, ункъавго имамасда аскӀоб гьеб кутакалда кӀвар цӀикӀкӀараб жо буго къурбан хъвей. Гьанже нилъер ШафигӀиясул мазгьабалда къурбан хъвезе суннатлъулев чи, гьев чи ккола жиндир гьаб гӀидалъул къоялъеги, гӀидалда хадусеб лъабго къоялъеги рокъоб кваназе гӀураб жо бугев чи ва тӀаде къурбан босизеги гӀураб боцӀи бугев чи. Гьев чиясе къурбан хъвезе суннатаб буго, хъвечӀого тезе карагьатаб буго. Ва ахир гьабун абила, Ал-ХӀафиз Ибну Ражаб, рахӀимагьуллагь, гьас хъвалеб буго гьадинал рагӀаби, гӀенекке нилъ алъухъ лъикӀ: «السعيد من اغتنم مواسم الشهور والأيام والساعات». ТалихӀ бугев чи вугила, талихӀ кьурав чи вугила гьев чи. Хириял моцӀал, хириял гӀужал, хириял сагӀатал тӀаде щвараб заманалъ гьездасан жинца пайда, давла босарав чи. ГӀадатиял къоял гӀадин тӀамичӀого хал къоял. Цо дагьабниги тӀаде цӀикӀкӀун жо гьабун, давла босизе лъарав чи, гьев чи вугила талихӀ бугев чи. Ва живги Аллагьасде гӀагарлъарав гьев хириял моцӀазул, хириял гӀужазул, хириял сагӀатазулъ, батӀи-батӀиял кьер-кьерал гьабулел гӀибадатаздалъун, гьанже хъвадуб хъвалеб буго гьас: «فعسى أن تصيبه نفحة من تلك النفحات». Рес бугила гьагъадин жинца гъозасан давлаги босун, гьел хириял гӀужазулъ Аллагьас жиндир гъазадире ракьалде ритӀулел рахӀматал, нафахӀатал, сайгъатал, гьездасан цо сайгъат, цо рахӀмат жиндиеги щун, абадияб талихӀ щваравлъун, хвасарлъаравлъун вукӀине рес бугила гьев чи. «ويأمن بعدها من النار وما فيها من اللفحات», жужахӀалъул цӀидасан цӀунаравлъунги вукӀинеха тӀокӀалъ абадиялъ кидаго, гьединал гӀужасан пайда босизе лъанани. Гьел хириял диналъул вацал, Аллагьас тавфикъ кьегиха гьеб хириял тӀаде рачӀарал къоял кӀодоги гьаризе, гьеб къоязасан хасаб, цинги хӀалкӀвараб пайдаги босизе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.